Mata upo e lua se fulu. O le whaato ila loino ai kupito. O le tausanga na sawaita retana i ase tota. Ina ua awino ia e sare kona le tupo asuria. Na ia tau fo'i ma ase tota ua e ai. O na po ia ua fetalai mai ai Yehova ia Isaia le atali o amota. Ua whape mai. Aluia. Ina e tatala e sele i e tala tala i lo sulunga titi. Ma ia e to e seo se e yo vai. Ona whaia lava le e ia. Ua savali e le ofu. Ma ona vai ua le whaase e ina. Ona fetalai mai leo Yehova. E whaapei ona savali o la au nao Isaia e le ofu. E le whaase e ina i tausanga e tolu. O le whailonga ma le whaatusa ia ai kupito ma ai tiope. E whapea lava o na taita ina atu e le tupo asuria e ua whaatangata o taua ina o ai kupito. Ma le tawheanga o ai tiope. O taurele a atua matoia ina. E le o ofu. Ma o lantou vae le whaase e ina. Ma o lantou no fuanga ua le ufitia. O le mea e maasiasi ai kupito. O na latou fefefe ai lea. Ma latou maasiasi lava o na o ai tiope sa latou whaamoemoe i ai. O na o ai kupito fo i sa latou mitamitai. O na whaiane ai lea i le aso o le ua mau i le nei nuu. E tua oi ma le sami. Whauta. E whapea lava le sa tatou whaamoemoe i ai. Sa tatou so sola i ai e maua ai se feso soani. Ina ia lavea ina i tatou wai le tupo a suria. Pe whape fea fo'i o na sao i tatou.